Teste bolsa kandidatura faze datolu, Ministériu Edukasaun sei la haree ba valór, maibé haree liu ba klasifikasaun. Liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé hala'o iha sesta ne'e, ekipa júri husi Ministériu Edukasaun no Funsaun Públika fó sai aplikante sira ne'ebé mak sei tuir teste eletróniku iha loron 19 fulan ne'e. Aplikante sira ne'ebé mak tuir vagatura ba ensinu sekundáriu besik 12.000, no aplikante sira ne'ebé mak pasa iha selesaun dokumentu besik 2.000. Tuir dadus Ministériu Edukasaun, iha de'it vagatura ba profesór 1.000 resin ba área espesífiku nian, la inklui ba profesór ensinu tékniku vokasionál liuliu área produtivu nian. Ho rekrutamentu faze datoluk ne'e, Ministériu Edukasaun la haree ba ho valór 60 resin mak admitidu, maibé sei haree liu ba valór ne'ebé mak ho klasifikasaun. Husi dia 19 de maio 2025 to'o iha 17 de junho, 17 tanba orsida tuir loos to'o 16 de'it, maibé iha reklamasaun ne'e, ita, ami sei be muda data ne'e ba to'o 17. Ne'ebé sei kompete ba 75 lugares. Tuir fali kona-ba aplikante tuir munisípiu. 47% ka 606.898 husi totál aplikantes hotu-hotu aplika husi munisípiu Dili, hafoin munisípiu Baucau, Ermera, iha 6,5%, Bobonaro iha 5,50%, Likisá, Viqueque, Manufahi, Ainaro no Covalima husi 4,8% to'o 4,67% husi totál aplikantes hotu-hotu. Maske aplikantes submete aplikasaun ho porsaun maka'as liu iha Dili, 13% aplikantes moris fatin iha Baucau, no moris fatin iha Ermera no Bobonaro atinje 11,20%. Ho sekundáriu jerál, maibé atu informa ita-boot sira, ho públiku hotu-hotu katak teste ida be ohin fó sai ona númeru lugares 1450 ne'e ba sekundáriu jerál no dixiplinas jerais sira ne'ebé mak hanorin iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Portantu, liga ho dixiplinas produtivas, liga ho kada kursu ensinu sekundáriu tékniku vokasionál nian ne'e, ne'e tuir lei, artigu 40, artigu 85, ita sei halo rekrutamentu, halo kontratasaun. Tanba ohin nia natureza ne'e, ne'e fó sai tiha ona ne'e katak nia natureza de hanorin ne'e la hanesan dixiplina jerais sira. Balu fulan tolu de'it para, saida, la kontinua, balu fulan neen de'it, portantu ita lei fó dalan para ita halo kontratasaun tuir artigu 85 Dekretu-Lei númeru 33 ne'e. Aplikante sira ne'ebé mak tuir vagatura ne'e barak liu husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e 4.000 resin, UNPAZ 2.000 resin, UNITAL 1.000 resin, no aplikante 500 resin ne'ebé mak graduadu husi rai-liur. Ekipa kobertura, GMN.